6. Na tondũ ene vaa mbee wakwa, kameme kaitũ vamwe na kĩsese kyaku kya Mũtongoi nĩkĩsindie kana kĩvikie kwĩthĩwa kĩitangaswa takyo kĩsese kĩla kĩseo nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya ũmĩlonĩ wa sua. Na ĩndĩ livoti ĩla twĩ nayo katĩ wa maũvoo angĩ kauta. Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy Kĩthaka, ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩ namo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩ yonthe kwĩthĩwa na mũthenya wa kũlilikana mũthenya wa kĩthito kya kũvetanga mang'alata. Mũmbunge wa Yala Hassan Omar kũkũlya mũtongoi wa Azimio Raila Odinga ndakatwaĩsye maandamano. Sukulu wa Mũsinĩ Primary ũla wĩ Yatta wĩ mũisyonĩ wa kũvingwa kumana na myako mĩkũũ na mawĩthyũlũlũko mathũku. Na kyathĩ kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kũya kauntinĩ ya Kitui kĩ kya kũtema na ĩthoka. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩ nĩyatanĩa kũkitana na nzaa na kũvetanga mang'alata. Ene nthĩ ma Waita ĩla yĩ Mwingĩ mainatilwa na ĩtina kũtanĩa mũthenya ũũ, na vala makũlw'a maendee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, aka nĩmakũlw'a mekĩe vitii na kwĩthooea itheka, vala kĩlungu kya 71 ĩũlũ wa 100 kya itheka kauntinĩ ya Kitui nĩ sya aũme. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Soipan Tuya na ũla wa maũndũ makonetye kĩthĩo na ũtalii Penina Malonza nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, o tondũ Caleb Kyalo ũkũtũelesya. Nĩ mũthenya wa kũtambũa mũnyao na mang'alata kana World Desertification and Drought Day, sukulunĩ wa sekondalĩ wa Waita kũya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩvo minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Kenya Soipan Tuya, minista maũndũnĩ ma nyamũ sya ithekanĩ na ũtalii Penina Malonza, Gavana Julius Malombe wa Kitui, vamwe na mwĩĩtu wa mũsumbĩ Charlene Ruto, mavulana na ene nthĩ kũtambũa mũthenya ũũ. Soipan Tuya, waziri maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko Kenya, nĩwathuthya ĩũlũ wa ngwatanĩo sya silikalĩ sya kaunti na silikalĩ wa katĩ kũkwatĩanĩa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũolanga mang'alata, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũwandu Penina Malonza, minista mũvĩanĩ wa nyamũ sya ithekanĩ na ũtalii. These celebrations, let us work together as county governments, national governments, and various partners, hata makanisa. Mheshimiwa Governor, we need to bring our churches on board. Watu wa Kitui, nataka kuwaeleza mambo ya kuhifadhi mazingira yetu sio jambo la siasa, sio jambo la kusema hiyo ni jukumu la serikali. Kila mmoja wetu ako na jukumu. Nani anapenda kuishi katika jangwa? My ministry will also take an ecosystem restoration and rehabilitation approach in dealing with drought and desertification. Na nataka niseme leo ni siku ya maana sana katika wizara yangu. Huyu mama Soipan asipoangalia mazingira, sina tena ndovu, sina tena mambo ya pori. Kwa hivyo tutaangamia. Kwa hivyo nataka kumshukuru sana kwa ajili ya kuangalia miti ili ndovu wangu wakule na sisi tuanze kukamua kwenda pale. Kavindanĩ kau nake, Gavana Julius Malombe nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti ya Kitui nũiĩte ũtee kĩmanza kya milioni 300 nthĩnĩ wa bajeti ya mwaka ũũ na mwaka ũsu twathi nthĩnĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko ila syĩtha siitetheesya kũolanga mang'alata na kũkitana na mũnyao. Kũu nake Charlene Ruto akĩkũnĩa mavava ũĩthya wa nzũkĩ. Mazingara. This year's budget tumeweka 300 million Kenya shillings katika Ministry ya Environment, ambao inaangalia haya mambo, and out of that 350 million is for planting trees alone. Looking at this year's theme of the World Desertification and Drought Day, the theme is Her Land, Her Rights. We saw it fit as a foundation to bless 10 women in this community with beehives. As a beekeeper myself, I've come to fully identify beekeeping as a viable source of income. The hives are ready for occupation, so all the women need to do is place them in a conducive environment, preferably next to a water source and a place where the bees can get some. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũitiana na maũvoo asu, twelekela kauntinĩ ya Mombasa, vala mũtongoi kana Raila wakũlw'a ndakatwaĩĩsye maandamano ĩngĩ nĩ ũneeni wake. Mũyũmbe wa Yala Hassan Omar nĩwamwenda Raila Odinga na ndongoi ingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, kana nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio sikatate kũtũngĩĩsya maandamano ĩngĩ, nĩkwĩthĩwa mũtalatala wa ilovia nũnavĩtũkĩthiw'e mbungenĩ nene. Omar nũkũweta kana yu Azimio nĩyaĩlĩte kweteela ũsakũani wa mwaka wa 2027 nĩ kana mavikĩĩe kũsindana na Kenya Kwanza. Twĩlengwe mbeange nĩwe Angelina Muse. Kitu muhimu siku ya leo. Hassan Omar nĩwamwenda Raila Odinga na ndongoi ingĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio maeke kũtĩsya ene nthĩ o vamwe na silikalĩ kũtwaĩĩsya maandamano nĩ kumana na mũtalatala wa ilovia kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene. Aweta kana ũu wĩthĩĩtwe wĩ mũtuo wake wa kũtĩsya mĩatĩanĩo kavindanĩ kala wasindwa. Raila Odinga ni mzee wetu na hatuna shida naye, kila siku nasema, lakini tulimshinda katika election. Awache tufanye kazi. Tukishinda ni maandamano. Akasema kwamba vile finance bill imepita, pia atakwenda maandamano, mass action. Mzee, tumechoka. Nĩwamwenda Raila kweteela nginya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩ kana mavikĩĩe kũthimana nĩ ngwatanĩo yĩva yĩ na vinya. We are a democratic society. Tunakushinda katika uchaguzi. Tunashinda kura ya bunge. Kwa nini unaenda maandamano? Ngojea 2027 kama unafikiria sisi hatuna umaarufu, simama na sisi tena. That is democracy. Deliberately and consistently unajaribu ku undermine democracy na institutions za Kenya. Ĩngĩ nũkũweta kana ndongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio yaĩlĩte kũendeea kũmũtũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto, nĩkwĩthĩwa mũtalatala ũũ wa ilovia nũnavikĩie kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene. Aiweta kana yu ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a kwona maendeeo ala makũvikĩĩa kũetwe nĩ mũtalatala ũũ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi aitũla mũtĩ imwe sya ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio kwa kũvũthĩsya silikalĩ ya mũsumbĩ William Ruto. Ile finance bill is a hustler budget. Imehakikisha kwamba hustler amelipa, hajalipa kodi ambayo inamdhalilisha. Na tumekusanya pesa ili hustler apate afya ya bure na hustler apate nafasi ya kupata na kumiliki nyumba. Na William Ruto leo amemshinda Raila hands down. Na sisi kuna watu wengine kama Wamuchomba wamewapigia kura, sio? Lakini sisi hatuiti Wamuchomba kumdiscipline, lakini wao wanaanza kudhalilisha watu wao. Mimi zangu ni pongezi kedekede kwa kuweza kufanikisha kupitisha mswada wa finance bill. Na zaidi ni kwamba sisi kama Wakenya tumekubaliana ya kwamba urais ni taasisi ambayo ni taasisi endelevu. Kwa hivyo yale yote ambayo William Samoei Ruto, rais wetu, ameweza kuyarithi, madeni mazuri, mabaya, hata vifo vya Shakahola, ni jukumu sahihi la William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba katika utawala wake hakuna Shakahola nyingine itapatikana. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya amũika Fatuma Baraya nĩwamakũlya amũika kwosa mĩkovo ya Hustler Fund o vamwe na ya Youth Fund nĩ kana mavikĩe kwĩyendeesya kĩ-ũkwati. Himiza vijana kutoa mfano wa Hustler Fund. Tumeona kwamba tangu Hustler Fund imeanzishwa, watu wengi wameweza kusaidika, kuanzia vijana, kina mama, hata kina baba, si ndio? Kwa hivyo hii Hustler Fund haina tofauti na Youth Fund. Hii changamoto ni kwa vijana kwamba munaweza kuchukua Hustler Fund na mumejipanga, mumeweza kuona vile inawaendeleza biashara zenu kuzikuza. Vile vile ningewahamasisha kuwaomba kwamba msiogope, muje muchukue na Youth Fund, mujalize, muweze kujiendeleza. Ndongoi ii syaneenea ngalĩko sya Mvita kavindanĩ kala meethĩwa maivingũa ĩkundi ya Mombasa Links, na yĩla nĩ ĩkundi yĩseũvĩtw'e nĩ amũika nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana sukulu wa Mũũsinĩ Primary na ũla wĩ Ndalanĩ kĩlio mbunge kya Yatta nũkũnĩwe metho ma kũvingwa kwa kwĩthĩwa ũte na myako mĩlũmu na o ĩngĩ myako ya vata ta syoo sya amanyĩw'a vamwe na sya alimũ ĩtina wa ilasi ithi kwĩtha syĩ ngũũ mũno na ĩngĩ kwĩtha syaomboangiwe nĩ mbua. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ eweta ta maminĩte kũnewa notisi ya kũvingwa nĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ, na vala asyai ma sukulu ũyũ mekala kana mekaĩla mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ Robert Basil kũlikĩlĩĩla na kũmetaana na thĩna ũũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ ena livoti ĩsu. Asyai ma sukulu ũyũ wa Mũũsinĩ Primary meweta ta ũndũ wa kũsengy'a kwona sukulu ũyũ ũlekeleletw'e, na nĩ sukulu wĩna myaka mingĩ, ĩndĩ wĩna myako mĩkũũ na ĩte mĩlũmu. Maiweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na ambunge kauta, ĩndĩ sukulu ũyũ ndwĩthĩĩtwe ũitetheka na mĩlati ya silikalĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF. Na ukweli, sukulu ũyũ wavingũiwe mwaka wa 1998, na ũyĩendee nesa. Project ila inatũĩte vo myaka ĩla yĩ navu ĩtina sya CDF nĩkwatya sukulu witũ ũina benefit ya ũndũ vaĩlĩte. Kwoou nĩwe ngũkũlya, ngwenda ũkũlya mũjumbe witũ, Honorable Basil, aconsider sukulu wa Mũũsinĩ Primary nthĩnĩ wa mwaka ũũ, nĩ kenda tũkavikĩe etha tũtonya akĩwa ilasi modern na ilasi itonya kwĩtha itonya accommodate syana sitũ nesa. Ilasi sya sukulu ũyũ syĩwetwa ta syavalũkie kumana na mbua, na ila itiele ta syĩ na wonzu na nĩ mũisyo kwa amanyĩw'a o vamwe na alimũ. Appeal to all the well wishers ala matonya kũtũtethya ta sukulu, ma come in matwakĩe, ilasi sitũ nĩ nthũku mũno na sila itaomboka, itavalũka, kũũmĩsya syana, ũkesa kwĩthĩa no tethĩwa na maũndũ mate maseo. Kwoou nũndũ wa kũ ensure safety ya syana, nĩthĩtwe ndi appeal kwa well wishers, including mheshimiwa witũ MCA, Bwana Kitaka, no nĩ approachĩte CDF so far. Nĩtĩnekalile nthĩ na asyai na tasisya tũtonya kwĩka ata. Nĩvo tĩnaisye no twambĩĩie project ya kwaka kĩlasi. Twake ilasi ingĩ nĩ kenda syana sitũ sikavikĩe kwĩtha syĩ na vandũ vaseo itonya ũsomea. Na kwa kĩtumi kĩu, vaa yu nĩna project ya kwaka ilasi ilĩ, ila nĩsiendee ũmũnthĩ nĩsivikĩte nthĩnĩ wa lintel, place ya lintel, na twĩna hope kana kuma kũvikĩa next week nĩtwĩtha tũineena ngewa ya kwĩkĩa kĩlasi isu kĩala, nĩ kenda nao sukulu witũ ĩkavikĩe kwĩtha wĩna ĩvuso ya ũvingwa. Asyai aya meweta matambya moo ma kũvikĩla silikalĩ nene kwĩsĩla mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Yatta Robert Basil ta methĩĩtwe maitula o na ĩtina wamo kũmũkaĩa. Sukulu ĩno, nũndũ sukulu ĩw'ae tete ya Kenya, ngĩsya kana nĩ ya Kenya, nũndũ building ila syĩvo nĩ sya before. O na yu tũilyĩ syana syĩona nzika nĩkwĩthĩwa ila syĩ mbatũku, syala siilyĩ ũu kũkuwa kĩseve. Na yu tũkatw'ĩka tũkwĩsa kweteela vala kĩla tĩnooniw'e nĩ mbua ĩvinda ĩla yĩnaĩ vo. Twĩtha tweteele ndenja o tĩmyene methonĩ. Ũtethyo ũla tũtonya ũkwata twĩkwetye mũno mũno vyũ. Kuma nĩ gavana no wĩw'ĩte kĩĩo kitũ, lakini naku mũnene Basil tiakwona, na nĩtwakayie. Twaneena letiũnĩ tiakwona. Ĩndĩ twendete va? Nĩtũũkaya wĩ vala ũĩ ũtũlilikana ta twĩ andũ maku. O kavindanĩ kau, mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ nũkũweta ta maminĩte na kũkwata notisi ya kũvingwa kwa sukulu ũyũ kuma kwĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ nĩ kwondũ wa kũkosa myako ya vata. Itavalũka. Syo ona sya syana nĩ nthũku vyũ. Ona nĩtwanengiwe statutory notice nĩ kuma kwa mũvea wa ũtheu, nũndũ wa kwĩthwa tũi na syoo, syoo sya syana sitũ silyĩ naĩ, syoo sya alimũ silyĩ naĩ. Kwoou nĩkũlasya kwa well wishers ala mena ũtonyi malikĩle nĩ kana ĩndĩ wĩthĩe nĩmatũnenga ũtethyo wa mĩtũkĩ nĩ kana tũikese kwĩthĩwa na mbanga sya syana o vamwe na Yuyu ene ianda sukulunĩ ũyũ nĩmamwenda mũyumbe Robert Basil kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũitana sukulu ũyũ kumana na thĩna ũyũ. Ngwenda ũkũlya mũjumbe witũ, Honorable Basil, aconsider sukulu wa Mũũsinĩ Primary nthĩnĩ wa mwaka ũũ, nĩ kenda tũkavikĩe etha tũtonya akĩwa ilasi modern na ilasi itonya kwĩtha itonya accommodate syana sitũ nesa. Atongoi maitũ onthe, kuma MP kũyũvikĩĩa mũsumbĩ witũ wa nthĩ, tĩsisyei nĩ kenda tũkavikĩe etha tũtonya ũũngamya sukulu ĩyo nesa, na tũtonya ũmakĩa ilasi ila syaĩlĩte. Kĩla tũisyoka tũivoya ilasi, tũsyoka tũvoya alimũ, twĩ na thĩna wa alimũ, silikalĩ ĩtũsisye, tũnenge alimũ, nũndũ twĩ avinyĩĩkĩku na kwĩ na nzaa. Na ĩla mũsyai wooke, weeva mũsyai, ĩva mwalimũ, nake evanga va e na thĩna. Ũyĩthĩa complain thĩna walika wa mũsyai na mwalimũ. Kwoou. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndalanĩ, kĩlio mbunge kya Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ nthĩnĩ wa sub-county, kana twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nĩ kana ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnyaĩĩkya ilovia sya bursary wardinĩ syonthe 40 sya kaunti ĩno, yu memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ wardinĩ ya Kangundo ya ĩũlũ na ũla nĩ Matthew Ndunda, nĩwendaa ene nthĩ ala matanekwata bursary methĩwe na ũmĩĩsyo, nĩkwĩthĩwa ve na mũvango wa kwongela ilovia isu ĩvinda yĩngĩ ĩkuvĩ yũkĩte. Ndunda aweta kana ve na maũnyungunyĩsyo katĩ wa ene nthĩ kũkonĩa ũnyaĩĩkya wa ilovia isu, na ve vata ene nthĩ makaelewa kana vai amwe manavathũlilwe nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, ateo ĩtina wa kaunti ya Masakũ kũkwata ilovia, ala matinavikĩwa nĩmekũthĩnĩkĩwa. Tũelew'a nĩwe Boni Mũtĩsya. Matthew Ndunda, ũla nĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa wodi ya Kangundo ya ĩũlũ, aineena na ene nthĩ nĩwaweta kana ve vata maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa kũnengane mbasarĩ makavetwa kwĩ ene nthĩ. Vala waweta kana ve amanyĩw'a amwe manakwata ilovia sya mbasarĩ, ĩndĩ angĩ kũlea ikwata. Aiweta kana kĩnaĩ kĩeleelo kya kwĩany'a ilovia ila inaĩ vo, na mweinĩ ũkĩte, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla ũtongoi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩmekwĩthĩwa mainyaĩĩkya ilovia ingĩ sya mbasarĩ, kwĩthĩwa inokĩte o nini, namo matanavikĩa na kũikwata, ĩndĩ ala mausũĩtye makavikĩa na ikwata. Kwĩ andũ meũlalamĩka, lakini nenda ũmũchallenge na kũmwĩa atĩlĩlĩ, ithi inokie through governor, ai lodge ila ũnanenganaa. Na kĩla sukulu ĩnosawa between syana ilĩ na syana itano. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla sukulu nĩyamba kwĩthwa yĩ part of representation, ĩla ĩvinda yĩĩ tũnenganaa bursaries. Kwoou twĩ na wĩkwatyo mũĩkĩĩonĩ wa Klĩsto. By the end of the month, kana kyumwa kya kelĩ kya mwai, twaselewa mwai ũũ, nĩtwĩthwa tũinengana ila ingĩ itialĩte sya syana sya day school na boarding. Bora wĩthwe wa-applyĩte. Ketha nĩwa-applyĩe, be sure you are going to get your bursary. Vau amenda ene nthĩ kana amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ vamwe na ila sya kĩũvundi methĩwe na ũmĩĩsyo, kwĩthĩwa mũvango ũla wĩvo ilovia syoo sya mbasarĩ ivanĩwe kũka mweinĩ wa kenda. Na twĩnengana 3,000. Kwoou nĩtũnambatisye ndeve kuma 2,000 to 3,000. Ma university na college, let them be patient. Sukulu syoo nĩ mbinge. University, college are closed until mwei wa kenda, nĩw'o tũketha tũimanenga syoo. Kwoou tũendee na kũmĩanĩsya na tũisũvĩa nĩ kana ũnĩ tũvike na kwona nesa. O ta ũu nthĩnĩ wa ndambũka syake sya ũnengane mavalũa ma syana kũsyawa nĩwamenda asyai meketĩkĩle kũnengane ilovia kũkwata mavalũa aya. Kũweta kana nĩ wĩa wa atongoi kũtetheesya asyai kũkwata mavalũa ma syana kũsyawa mendekaa kavindanĩ kala amanyĩw'a meũlika masukulu na asyai aingĩ makuaa ĩlungu yĩasa mayĩsa kũkwata mavalũa aya. Na wendeesyo witũ mũno mũno nĩ kwa mwene nthĩ, o tondũ twaminie kũmũtavya kana tũkamũnenga birth certificate mana. Nenda ũmũ challenge, ndikese kwĩw'a mũndũ ũkwĩtw'a mbesa kĩsionĩ. O tondũ mwanengie kula mana, nakwa naisye nĩmwosea birth certificate mana, nũndũ document ĩmwe yaĩle kũtũmĩa mbee wa 3,000 ũikamĩlatya Masakũ, na ĩndĩ kwambĩĩsya kũthĩnĩkĩa vaa ti vaya. Twa issue birth certificate vakuvĩ 600, twĩ na target o ĩla tũendee na kwĩka, nĩtũendee na ũthuthya andũ maitũ maendee na kwosa birth certificate, na ũmũnthĩ twanengana over 600. Nĩ mbikĩa vu nĩtũnenganĩte around 1,700, 1,700 kuma ĩla twambĩĩsye kũ issue birth certificates. Na amwe ma asyai ala mavikie na kũkwata mavalũa aya ma syana kũsyawa maendekethya maovisi ala mavikĩaa na ũnengane mavalũa aya mathengee isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa matũmĩaa ilovia mbingĩ kana masaa maingĩ ĩla maendete kũkwata mavalũa aya kaũndĩnĩ ya Masakũ na kũndũ kũla kũngĩ. Kujia birth certificate ya watoto yangu nimepata na nimeshukuru, na naomba pia hizi maofisi zikuje karibu na sisi, na imenisave kama 6,000 na hata pia kwenda Machakos, na ninashukuru sana, na aendelee na kutusaidia ndio tuende mbele na mbele. Ũendee na ũtwĩka MCA witũ wa Kangundo North, Kamwana Digital kana Matthew Ndunda, nũendee na ũtwĩka nesa. Kwoou nĩvoya Ngai kwa ala mataaosa birth certificate, moke mose birth certificate, na kwĩanana nũndũ ngwĩw'a mbĩkie, no ta ngũthiongela mwana ũngĩ nĩke. O ta ũu nĩwamenda asyai nĩmo mavikĩaa kwĩyumĩlya kwosa mavalũa aya kavindanĩ kala mathengeea isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa maikũlya ĩla matanona mavalũa moo kũĩkĩĩthya kana mainaĩa mokonĩ kana o kũndũ kũngĩ. Nĩngwenda ũthuthya andũ makwa, ĩla birth certificate syoka, endeew'ai nĩ kũka mũka collect. Initially, vaa ve na over 200 birth certificate itaaoswa, na yu ingĩ ningĩ itonya ũtiwa vaa. Na ĩla siendeea na kwĩkala vaa, mũndũ nũkwĩsa kũlwa na kwambĩĩsya kwasya birth certificate yake ndyaũka. Kwoou nĩndonya ũkũlya mwene nthĩ wa Kangundo ya North, w'onthe wa apply birth certificate ajaribu oka ovisinĩ asye kana yake nĩyaumie. Kuma Kangundo ya ĩũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na ĩndĩ tũsyokethya twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ĩkala mĩtambonĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kĩlungunĩ ya kura, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o, tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na ka point vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana thĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Thĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na thĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate thĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, vala ũtalo mũnene wa syana sya eĩtu ila syĩ masukulunĩ me kĩvathũkany'o ma mũsingi na ma sekondalĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩũendee na kũnyamaa mũno nĩ kũkosa tũtaũlo twa mwei twa aka, ũndũ ũla ũwetawa kana ũwetetwe vanene nĩ wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na asyai kwĩthĩwa matatonya kũsũvĩa syana syoo na tũtaũlo tũũ. Ũũ nĩ kwĩanana nake MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Margaret Ndalana, aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengane tũtaũlo tũu twa aka kũya kana kwa amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi na wa sekondalĩ wa Kĩmutwa, vala waumya wĩtano kwa atongoi angĩ na andũ ma ngoo ya ũlau makũmũkwata mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyake kya kũnengane tũtaũlo tũu kwa syana kuma mĩsyĩnĩ ĩla yĩ na ũkwati mũnini. Mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela nũvikie kyathĩnĩ kĩu. Two, three. Margaret Ndalana ndaneenea sukulunĩ wa Kĩmutwa wa sekondalĩ, nũmbũla kana ũtalo mũnene wa eĩtu nũendee na ũthĩna mũno nĩ kũkosa tũtaũlo twa aka kana pads, vala wendaa atongoi angĩ mamũkwate mbau kĩthitonĩ kya kũnyaĩĩkya tũtaũlo tu kwa eĩtu ala maendee na ũthĩna nũndũ wa asyai moo kũendeea na ũkũnĩka kĩ-ũkwati. Nĩnesililye kũtethya kelĩtu kaitũ ka kelĩtu, nũndũ eĩtu maitũ nĩmatũmĩkaa mũno, makaĩma ũthi sukulu ta mĩthenya ĩtano ĩla mena periods. Na nyie neesilya kuma 2013 nĩmatetheesye kũmanenga tũtaũlo tũũ nĩ kana matonye kũsoma masomo moo ma ĩkoti ĩla kwĩna mũtiani kana o kĩlasinĩ. Nĩnĩendee kwĩka kuma 2013, na nĩw'o Ngai anengete vinya. Ĩndĩ kĩla naĩle kwĩka, nĩnaĩle ũneena na spika witũ wa Machakos County Assembly atonye ũtũtetheesya na education committee nĩ kana tũtonye ĩkĩa budget ya eĩtu maitũ, tũtonye ũmatetheesya sukulu. Nũndũ nĩnĩsĩ kĩndũ kĩĩ kĩ vinya, na syana sitũ iitonya, nũndũ nitũmĩkaa naĩ ila site na tũtaũlo tũũ o vala nesĩile. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ nyie nũnengete vinya, na nĩnĩendee ũmatetheesya. Na ndikũlya ngavana witũ Wavinya Ndeti na silikalĩ yake, tũkĩle tũtetheesye eĩtu na Seneta Kavindu, nũndũ nĩ seneta wa Machakos County. Tũtonye ũtetheesya eĩtu maitũ matonye ũthi sukulu, maikakose kũthi sukulu nũndũ maina taũlo ii. O ĩngĩ Margaret nĩwaelesya kana nũkwĩtha ndathiũũka masukulunĩ me kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kũtetheesya kana ka kelĩtu, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Susan Nzige kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya maendeleo Mapya Grassroots Initiative. Sukulu mbingĩ, ngai Mũmbũnĩ ward, na ngoka Kĩmutwa ta three times, na nasyoka kũu Kĩmutwa nĩtonye ũsherekea na eĩtu aa, nũndũ nzyaĩtwe Kĩmutwa, no ũmũnthĩ nĩna birthday, nĩnĩvikisye myaka 60, na nasya nũke twĩsanĩe nĩ namo, na ndimanenga pads, wĩthĩe matonya ũthi sukulu, na ĩnamanenga mĩtĩ, kĩla mũndũ avande mũtĩ wake ũla ũkang'ithasya nĩ kana mũtĩ ũsu ũtonye kwĩana. Toka Maendeleo Mapya Grassroots Initiative. Madhumuni yetu leo hapa ni kutembelea mtoto wa kike, msichana wa kike. Tumekuwa tukifanya programu hii kwa mashule kadhaa kwa sasa, na tunaletea wasichana sodo, tunawafanyia mentorship na pia tunafanya menstrual health awareness. Tumezunguka kwa shule kadhaa, tukapata wasichana wako na matatizo sana, hasa kupata sodo. Ndio maana tukaonelea ni vizuri tuwe tunatembea kwa mashule, tuwapatie na pia tuweke pad banks, ndio mwanafunzi akipatikana na hedhi wakati ako darasani, mwalimu anaweza kumstiri nayo mpaka wakati wa kwenda nyumbani. Aa nĩ amwe ma asyai ala makathĩĩe ĩtambya yĩĩ maikũlya atongoi angĩ maendee na ũkwatĩanĩa na Margaret Ndalana kũtetheanĩsya na syana sya eĩtu ila walany'o woo wa masomo ũendee na kũlikĩlwa. Nami kama mwalimu wa shule ya Kimutwa nashukuru sana Mheshimiwa Ndalana kwa kutuletea hizi towel za wasichana. Sisi kama walimu tunapitia mangumu sana. Napata mwanafunzi amekuja shuleni, kwa bahati mbaya ile siku zake za mwezi zinafika akiwa darasani. Yule mtoto ni uhakika huyu mwanafunzi hawezi akasoma akiwa na ile the confidence, she lack confidence. Huyo mwanafunzi siku yote, hata kama atakaa shuleni, kwa sababu amejichafua, atakaa na matatizo mengi pale darasani. Kũlya kwĩsĩla ũtongoinĩ w'onthe ona wa silikalĩ ya Kenya, kũla kuma ũtethyo, ũtethya mwana wa mwĩĩtu. Ngai amaneenie na imakiita, nĩ kana matethye mwana wa mwĩĩtu, nĩ kana atonye kũsoma, nũndũ ũnĩ wa mũndũ vate kĩsomo ndwĩ vo. Silikalĩ yitũ ĩkavikĩĩe na ũlilikana mwana wa mwĩĩtu yĩ vala yĩ, ĩkalilikane mwana wa mwĩĩtu, kũvikĩa mwana wa mwĩĩtu akokĩlw'e akatw'ĩke kĩndũ, nĩkwĩthĩwa syana sya eĩtu o na ti syo itumaa kwĩthĩwa itasumbĩka. Ũsumbĩ no wĩthe wĩ wa mũndũ mũka, na ũsumbĩ no ũkose kwĩtha wĩ wa mũndũ mũka, nũkwĩtha mwĩĩtu ũũ ti mũtw'ĩke. Amanyĩw'a mbee wa 70 nĩmatetheka na tũtaũlo tũu na matananĩa vamwe, ũndũ ũmwe na kũkwata ũtao kuma kwa ene syanda kĩvathũkany'o ungu wa ngwatanĩo ĩno ya Maisha Mapya Grassroots Initiative. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩmutwa, kauntinĩ ya Masakũ. Tũsyokethye kauntinĩ ya Makueni, vala mũnini wa chancellor wa kĩmanyĩsyo kya kĩsomo kya ĩũlũ kya Nairobi University, Professor Stephen Kiama, nĩwakũlw'a kwĩkĩa mũvango wa ũndũ wa kũtũmĩka kwa kĩtheka kya eka 12,000 sya kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kĩla kĩthĩĩtwe kĩilye kĩsionĩ kĩu kĩte kũtũmĩka na kĩthĩĩtwe kĩvĩndũkĩte kwĩthĩwa nĩ ũkomo wa nyamũ sya kĩthekanĩ ila syĩthĩĩtwe syĩnyamasya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, kana ũũ aneenie, kana ũneeniwe nĩwe mũyũmbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, kavindanĩ kala ũvikie sukulunĩ wa mũsingi wa Utafiti kwa kyathĩ kya umya, vala waweta kana kĩtheka kĩĩ nĩkĩtonya kũtũmĩka kwambĩĩa ũvonge wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Makueni, Kennedy Mũlinge, nũvikie kyathĩnĩ kĩu. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya umya sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Utafiti, ũla wambĩĩiwe nĩ kĩmanyĩsyo kĩĩ kya University of Nairobi, na wĩkalĩle eka 8 katĩ wa eka 12,000 sya kĩmanyĩsyo kĩĩ. Kyathĩ kĩla kyakomanya vamwe mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, MCA wa kĩsio kĩĩ kya Kĩkũmbũlyo North Jackson Mbalu, na mũnini wa Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kya University of Nairobi, Professor Stephen Kiama. Vala MCA Jackson Mbalu avingũa ũneeni kũkonya kĩtheka kĩĩ aiweta ene nthĩ ala makĩkalile ta mathamie kĩthekanĩ kĩĩ nĩ kana kũnenga ĩvuso kwa kĩmanyĩsyo kĩnene kwakwa kĩsionĩ kĩĩ. Ĩndĩ vandũ va kĩĩ kwĩkĩka, kĩtheka kĩĩ ta kyatiiwe nyamũ sya kĩthekanĩ kwĩkala na kwambĩĩsya kũmanyamasya. Vaenda Professor Kiama kũsukumĩa ũvonge wa kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kwambĩĩw'a kĩthekanĩ kĩĩ. The people who gave this land, and that some died in Masongaleni, they gave because they wanted the university to be here. They wanted just not to be just land. They wanted some activity to go on. But today we have elephants inhabiting our land. We have hyenas eating our animals. And you know, we used to be an institute. It was downgraded, downgraded. Now there's no even sign of showing university. We only have a primary school. Professor Kiama, that is not what we wanted. I would wish that this is taken there because actually the locals wonder whether we should not take this land back. Because if it is not doing what you're supposed to do, we should be farming it. Ũneeni wa Mbalu ũikwatwa mbau nĩ ũla wa mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla etĩkĩla kana ti laisi kwambĩĩsya kwa kĩmanyĩsyo kĩsionĩ kĩĩ oyu kwa oyu. Waweta kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi ta kĩna ũtonyi wa kwambĩĩsya kĩmanyĩsyo kĩnini o mbola kũsomethasya amanyĩw'a na ĩtina kwĩsa kũkyamya kũtw'ĩkĩthya kĩmanyĩsyo kĩnene. We know you can't get a full-fledged university before it is incubated. But then, if it is never incubated, you will also never get. So we want to request that we start from somewhere. I know universities are not doing well budget-wise, and there we can support. And I know also there was a moratorium to stop expansion of universities. But this is a very special case because we started even before some of the universities that have been created. Si ndio namna hiyo? Now, so we will find a way. And we want to request for your goodwill as our sponsor. We want to request for the goodwill of the University of Nairobi, the council, and yourself as the Vice Chancellor, the executive of that university. Tuongee na ministry, tuongee na serikali wakati huu. Vaa Mutuse aendekethya Professor Kiama kwa kĩmanyĩsyo kĩnini kĩla waĩle kwambĩĩsya ta kyaĩle kwĩthĩwa kĩthĩnĩkĩa maũndũ ma ũĩmi ta nzĩa ya kũkitana na thĩna wa nzaa ũla wĩkũmbĩlaa isio sya Kibwezi. Mutuse aiweta kĩĩ ta kĩtonyeka kwa ũlaisi kumana na kĩtheka kĩĩ kya eka 12,000 kwĩtha kĩthyũlũlũkĩtwe nĩ mbũsĩ ilĩ, ũla wa Kibwezi na ũla mũnene na ũla ũtang'alaa wa Athi. Wa kwambĩlĩlya ũkĩte Mutuse aiweta ta ũkũandĩkĩa Professor Kiama valũa wĩna maendekethyo aa nĩ kana kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ rasmi. Part of this land can also be used for the national food security agenda because we have 12,000 acres. We are going to Galana Kulalu. We are looking for lands huku kwote. Sasa si hii pia university, hii ni university, the university has a faculty of agriculture, very qualified people, others who are being trained. Mto huku hapa, if we have money, then tupatie University of Nairobi ikuje ikuze chakula hapa out of the 12,000 acres. And so it is something that I will be proposing to you. I will be proposing to the government. We see how we can now take advantage of our current foods, because the president, I think foremost on his agenda, after food security, after housing is food security. Professor Kiama, ũla eaneenie mbee wa Mutuse ndanakwata ĩvuso wa kũsũngĩa maendekethyo aa vala nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ Mutuse wanengana mũvothi wa silingi 400,000. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩsese kya Mũtongoi TV vamwe na kameme ka Mũtongoi FM nĩmethĩiwe na kyathĩ kũya kaũntĩnĩ ya Kitui vala tũtanĩie na mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ. Namba nene ya ene nthĩ yĩyumĩlilye kwa wingĩ nĩ kana kũtanĩa na kũĩkĩĩthya kana kyathĩ kĩĩ nĩkyaĩlile. Na ĩndĩ eka tũkwatĩanĩe nake Onesmus Kyalo tũmanye kana tũkwony'e ũndũ Kitui kwĩilye. Ĩtina wa kĩsese kya Mũtongoi TV na FM kwatha mashambiki kũmaete ndanzi Kitui mũkawanĩ wa Parkside Villa, ũũ nĩwĩsie kwĩanĩa na yatiwa ta ngewa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kyathĩ kĩla kĩtwaĩwe mũkawanĩ ũũ kĩ kya ũtemana ĩthoka, wathi kuma mwini kũthi ũla ũngĩ, solo syĩ ngwatange nĩ aini aa ng'ũva ĩlembetanĩ ya Ũkamba, evo Ken wa Maria kana wa Nzanze mwene, Kativui na ĩkundi yake ya Chaume Boys Band, Alex Kasau na ĩkundi yake ya Nguoni Lovers Lovers, na ĩndĩ Kĩthungo Raha Maima mwene makwaĩthya mĩkunzu mbaka kye. Samaki Day. Kyathĩ kĩĩ kĩeleelo kĩnene kwĩ kũtananĩa na mashambiki kwondũ wa kũkwatĩlĩla kĩsese kya Mũtongoi TV vandũ va myaka 2 vate kũleela na kũtw'ĩkĩthya Mũtongoi kĩsese namba 1 ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũkwatany'a Mũkamba, kũmũsomethya, kũmũmanyĩthya o ũndũ ũmwe na kũmũtanĩthya. Namo mashambiki mavikie vate kũleela kwona atangaasi ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV na FM ala methĩĩtwe makwete itho na kũtũ kwa Mũkamba kwa alũma. Aya. Sawa. Mwenda mĩthoko. Nĩmũkwenda mĩthoko. Nĩmũkwenda mĩthoko. Ũla ũkwenda t-shirt kwoko yũlũ. Kwoko yũlũ. Koete. Nije. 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 Aye. Ũla twĩnengana ata? Ũla ũkwenda twĩkya moko yũlũ. Ũla. Aya. Ũyo. Ũyo, mũgani? Ũyo, ũyo, ũyo. Ũyũ. Aya. Nenda ũkũlya ĩ. Ve mũtumĩa ũkaa wa katano na wa kyumwa. Mũtongoi. Etawa ata? Etawa ata? Amba kweka. Eka. Eta. Kula. Ngoja. Ngoja star. Toto. Nĩ mwa. Aya. Aya. Nayo ndanzi maimĩkwata ũndũ vailye kĩlũmyo, aivingũa kyathĩ na kũkwaithangya mĩkũnzũ nĩ Alphonse Kioko Maima mwene, aililinga masaa make jukwaanĩ mbee wa mashambiki na atangaasi ma Mũtongoi TV, amatanĩthĩtye kyaw'o. Junior, Oma, Kiambu Kiambite, Kiambu Kiambite, Sino Sino, Sino Sino, Akiamba. Wa kelĩ, aivũĩla nĩ Ken wa Maria na mũtindo wa kĩpekee kũtanĩthya ĩkomano. Na nũndũ yu nĩnavulanisya kumbevi. Na nũndũ yu nĩnavulanisya kumbevi. Nĩũtaimĩa wala masaa wĩnũka. Nĩũtaimĩa wala masaa wĩnũka. Nĩkwĩthĩwa kwĩta mũsũngi nĩ mwĩsũ yu. Na ĩndĩ wa katatũ nĩ ũla mwene syathĩ Alex Kasau na ĩkundi yake ya Ngũnĩ Lovers Lovers. Kĩsinga kyu kĩ mwaki, kyoka namo. Ũũ nĩ Lovers Lovers. Nĩkwatile, nĩmambĩĩa yu. Ũlũndũ, kase, ndĩsĩ moko. Aivinga ũkwatangi wa mĩkũnzũ, Ben Mbatha na ĩkundi yake ya Chaume Boys Band. Ngela, nũndũ ndakethĩwa nĩmina ndamũsya nĩngelekyo. Syĩthwa syosie na kwona masala ngatiwe. Tondũ ngũmaisya kwa ithina syona ngĩ mataina. Keka nĩ mũndũ wanengele syĩthĩwa ngeũkie. Mashambiki ala matanavika mũkawanĩ ũũ kwĩyonea kĩĩ, namo mena ĩvuso ya kũsyaĩĩsya na kwĩthukĩĩsya ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na redio. Kyathĩ kĩĩ kĩĩthwa kĩ kya historia vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũkomany'a aini aa ng'ũũ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba jukwaanĩ ĩmwe na kũtanĩthya mashambiki masaa kauta. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ũu nĩw'o maũndũ mailye kũya ngalĩkonĩ sya Kitui. Na ĩndĩ twĩ o nthĩnĩ wa maũvoo makonetye Mũtongoi kũtanĩa kĩsese kyaku kya vata kya Mũtongoi TV vamwe na kameme ka Mũtongoi FM nisindie tasyo isese ila nzeo vyũ ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua. Na ĩndĩ isindie ta kĩsese kĩla kĩna ũtũĩka na ũtaalamu wa matukũ aa kwa kwĩthĩwa na studio sya matukũ aa na kwĩthĩwa na app vamwe na kwĩthĩwa na ũtũmĩi mwaĩlu wa mĩtandao ya matukũ aa. Tũikũtũngĩa mũvea we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kwa kũtwĩthukĩĩsya na kũatĩanĩa naitũ vamwe na kũtũkwata mbau. Na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ tũiendeea kũĩkĩĩthĩsya kana nĩtũkũendeea kũkwete maũvoo maĩlu vamwe na kũsomethya na kũĩkĩĩthya kana we mũsyaĩĩsya nĩwĩanĩwa na nĩwakwata syonthe ila ũkwenda kuma ngalĩkonĩ yitũ. Na ĩndĩ katũvikĩe kwĩthĩwa tũyona naw'o ũsindi witũ kũya ngalĩkonĩ sya Kuza Awards ũndũ kũilye. You wanna tell us what Lower Eastern, who Lower Eastern? Lower Eastern region. Again, here we were looking at technological advancement, innovative content creation. And to offer the award to the winner, Director Sarah, would you please tell us who the winner in this region is? Mutongoi FM TV. Mutongoi! I saw you earlier. There you are. Round of applause for Mutongoi FM and TV. Karibu sana. Wero Television Services Limited. You're all the way at the back, but we will continue clapping until he makes his way up here. Yes, yes. They have a well-established studio with high-tech equipment, Android Mutongoi app, and online social media presence and content that features the youth, as we have said earlier. Excellent. Well done, Mutongoi. Congratulations. Mutongoi is kiongozi. Ni kiongozi. Aha. And there was even an app. Well done. Yes, there's even an app, yeah. Well done. Mutongoi app. You're the gold winners of the Kuza Awards 2023. Yes. Thank you so much. Na ĩndĩ tũendeea kũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa ũendee na ũtũkwata mbau. Livoti isu itũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Mombasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23, verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Ĩna ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, twelekela kauntinĩ ya Mombasa, vala spika wa mbunge ya kaunti ya Mombasa na ũla nĩ Harub Kati nĩwatũla mũtĩ ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ĩsu kwa kũvũthĩĩsya ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩsu Abdulswamad Nassir. UDA kũmũnenga mwanya Nasir avikĩĩe kwĩthĩwa aianĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ, aiweta kana maũndũ ma ũteti nĩmavĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Spika mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa, Harub Khatri, nũkũweta kana yu maũndũ ma kĩũteti nĩmatiĩtwe nĩ ĩvinda. Ayenda ndongoi kyamanĩ kya UDA na ila syĩthĩĩtwe ivũthĩĩsya ũtongoi wa Nasir kũmũnenga mwanya nĩ kana avikĩĩe kũanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ. Ukweli usemwe, si ndio? Nimesikia wale viongozi wengine kule wa UDA, na naona kuna mwingine hapa anaitwa Samir, yuko hapa. Wale viongozi kila wakisimama, wao ni Abdulswamad, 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 Abdulswamad. Sasa, nyinyi mulikuwa mukilia juzi tu, hata mwaka haijaisha, munasema serikali ilikuwa ikiumiza watu, serikali ilikuwa ikiumiza watu. Sasa nyinyi muko ndani ya serikali, mulisema port ni yetu. Port ni yetu. Leo tuangalie Mombasa nzima, kuna kijana gani ambaye ameandikwa kazi? Kuna mtu yoyote ameandikwa kazi port? Nũkũweta kana kũvũthĩĩsya ũtongoi wa Nasir kũyĩvikĩĩa kũtethya, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na kũkitĩa amũika kũkwata myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa mĩlati ya kĩselikalĩ. Badala ya hiyo time ya kuwaste kumtukana Abdulswamad, kaeni muangalie, museme hapa leo KPA tutapeleka watu kazi, bali hapa airport tutapeleka watu waandikwe kazi, kuliko matusi, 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 matusi. O na ũu wĩ vo, nĩwaweta kana ta mbunge ya kaunti ya Mombasa nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau Ngavana Nasir nĩ kana avikĩe kũmathũkũma ekali ma kaunti ĩĩ ya Mombasa ũndũ vaĩlĩte. Sisi tunasema tunamsupport Abdulswamad 100%. Manake kwa muda wa miezi 9 sahi, nafikiri toka akalie ofisi miezi 9, tumeona mambo ambayo yale ameyafanya ni mengi sana, na nyinyi wananchi hamujui. Huyu bwana alivyoingia kwa ofisi, kulikuwa na mambo mingi pale, madeni, madeni mengine yaliokuwa. Leo miezi 3, tuko mwezi wa June, hatujapata pesa for the last year, pesa ya miezi 3 hatujapata katika county kutoka national government. Wananchi huwa hamujui mambo hayo, lakini Abdulswamad Sharif Nassir amejaribu. Mshahara leo wafanyikazi wote wanalipwa on time. Mambo mingi sana ambayo anayafanya huyu bwana na huwa hapendi kutangaza. Ũu woka kavindanĩ kala selikalĩ ya kaunti ya Mombasa yeethĩwa ĩyambĩĩsye programu ya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, mũlati ũla kũvikĩĩa yuyu wandĩkĩthĩtye ene nthĩ 15,000 na NHIF, kyeleelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala matetonya na ma ũkwati mũnini nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte masivitalĩnĩ. The Mombasa Care Program is going to allow access of healthcare to about 15,000 indigents. And if you look at that, as far as the family members are concerned, that is about six people. It is going to extend to about 90,000 residents of Mombasa. I think that, Your Excellency, is a remarkable achievement, and I am told, you have told me that you are going to extend it every quarter further and further. The boundaries are going to be pushed. Nasir nũkũweta kana kyeleelo kĩnene kya selikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ kwona ene nthĩ mbee wa 100,000 nĩmaandĩkĩthw'a twĩvikĩa mwaka wa 2027. Ĩngĩ Nasir nĩwavingũe ĩseso ya medical camps sya mana nthĩnĩ wa ward syonthe syĩ 30. Nia yangu na nia ya serikali ni kuwa tunataka familia 15,000, na ikifika mwisho wa mwaka huu idadi iweze kuongezeka iwe ni familia 20,000. Mwakani hawa hawa 20,000 waendelee, tuongeze na wengine 15 na 20 wengine, na mwaka huo wengine hivyo hivyo, ili tuweze kuwa katika kaunti namba 1 katika Kenya hii ambayo inajali maslahi ya watu wake kwa kuhakikisha hamna atakayeweza kudhalilika kwa sababu ya mambo ya maradhi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, vala maovisa ma volisi ũkamba wa Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmekũmosea matambya ala meũkũsĩĩa syĩko sya ũthoosya wa vangi na ndawa ingĩ sya kũmila na kũema ũkũna livoti isesenĩ sya volisi. Ũũ nĩ kwĩanana nake OCS wa mbiũnĩ ũkamba wa Mwala, Martin Wekesa, ũla waelesya kana syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila siendee kwongeleka mũno katĩ wa amũika. But sisi kama polisi na machief tunapigana na supply, tunapigana na watu wenye wanaleta bangi huku kwetu. Tafadhali ninawaomba wananchi, na natembea kila mahali nikiomba, demand, demand. Hata kama tunasema mkate isiletwe, tufunge hizi barabara zote, lori za mikate zisikuje, watu watapita hapa na mguu waende walete mkate kutoka Tala. Ukisikia kijana yako amevuta bangi, leta yeye tufanyie counseling. Ni afadhali umlete hapo tumfanyie counseling kuliko ungojee ashikwe na bangi aende afungwe miaka mingi. So tafadhali, tafadhali, mudeal na supply. Wewe ukiwa mzazi, wewe ukiwa mjomba, wewe ukiwa ndugu, wewe ukiwa dada, ukiwa pastor wa mtu ambaye anavuta bangi, jaribu kuongea naye, umwambie athari za bangi. Nĩ wa bangi. Kwoou mũiketĩkĩle, na ndyĩsĩ nĩsa kumya mwanya va wa ũtavya anake. Vau mbee wa bangi vai wĩkwatyo. Kana wĩvo? Mbee wa bangi vai wĩkwatyo, nyie kengwe nĩnanywie, nĩnĩmbwa kweli natw'ĩkie kĩndũ kĩ kavaa. Ĩ kwoou, ndyĩsĩ mekengeka nĩkĩ. Mbee wa bangi nĩ nzeti, vai kĩndũ kĩngĩ vu mbee. Kwoou, nũndũ OCS nĩwasya ena mwanya wa ĩka counseling. Neena o na mũndũ ũmwe kana elĩ, anake, eĩtu o namo no malikile maũndũnĩ. Mũndũ ekase asome, asonge, nĩ kana wĩthĩe kĩsio ũnĩ kĩ na andũ matonya ũnengwa myanya silikalĩnĩ. Twengwa tũte na ũthaĩangĩte. Songe na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye silikalĩ wa Kenya Kwanza nĩyaĩlĩte kwosa ĩvinda kũsomethya Akenya kũkonya kĩla kĩ mũtalatalanĩ wa ilovia wa 2023 vandũ va kũũsukumĩĩa kũla maĩ mate kũelewa maũthũku na maũseo ala meũkonanw'a na mũtalatala ũũ. Ũũ nĩ ũneeni wake ndongoi ya amwaitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, kavindanĩ ka kĩkalo na ene nthĩ kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei. Wa wimbo moja mfupi. Amen, amen. Tupatie makofi mazuri. Amen. Sasa hii financial bill ni kwamba inaenda mpaka inachukua pesa ya kina mama ya chama ikaweze kutoa kodi. Sasa mzee atabaki akifanya kazi peke yake, maanake vikundi niliona vikiisha, na mama yeye ndio huwa anapoesha roho ya mzee. Wakati anakuja nyumbani anasema, "Nimepatiwa loan ya 20, kikundi imenipatia 20,000." Unajua mwanaume bila pesa mfukoni anakaanga amepoteza network, kwa sababu hata akikaa hapo hashikanishi kama uko hapo, maanake akiwa hana pesa, basi mambo yote inazimika. Kikundi, hii finance bill, si hatukatai. Kenya inahitaji pesa ili ikaweze kuendeshwa. Tunahitaji kutoa kodi, lakini tuutoe, tueleze kwa utaratibu na tupelekwe polepole. Vaingwa kĩveti kya too kĩtendaa kũevu, lakini nĩkyendaa yĩvu yalikangata. Hello? Hatuwezi kubaka Wakenya na kuwaambia tunawaweka mimba, alafu wakati wa kuzaa anaweza kufa. Ni lazima tuweke polepole ya kwamba hii pesa tunahitaji polepole. Hiyo ndio ilifanya nikapiga no. Mimi nikimaliza, kwa sababu nasema nimefurahi. Akina mama niwaambie, hii finance bill ikipita kabisa, mjue maisha, tuweze kuwa wapole kwa wazee, usimchanganye. Tukaweze kujua, tukang'ang'ane hivyo, kwa maana pesa zitaisha. Na pesa ikiwa ngumu na kukatiwa kodi na vitu itakuwa ghali, mama, chukua nafasi ya kuweza kuwa pillar katika familia yako. Nake Mũsumbĩ William Ruto aneena maũndũ makonetye ũĩmi mũno mũno wa indo. Aineena kyathĩnĩ kya nyanya kya kũtanĩa, kana kya kũtanĩa maũndũ makonetye indo mũno sya kũkama nĩ wa ũĩmi. Eandamanĩte na atongoi angĩ evo mũnini wake Rigathi Gachagua, minista mũveanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi na gavana wa kaunti ya Meru ũla nĩ Kawira Mwangaza katĩ wa angĩ. Jambo la muhimu zaidi ya ile ingine yote ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga ajira ya vijana wetu. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wanaongezeka kutoka shuleni, kutoka college, kutoka university kila mwaka, vijana 800,000 wanaongezeka kila mwaka. Na tusipopanga mambo ya hawa vijana, hawa vijana watapotea. Ni kweli ama si kweli? Wale vijana wanahangaishwa na pombe, wale vijana wanahangaishwa na uhalifu, wale vijana wanahangaishwa na madawa, ni vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema kama serikali.